aprende a sumar y a restar. Con este gran invento puedes calcular. Este instrumento llamado abaco viene de China y de historia se llenó, fue declarado patrimonio cultural. Tú y yo no lo podemos olvidar. En este año nos tocó celebrar aquel momento en el que vimos llegar a los migrantes desde el oriente. Los chinos formaron parte del Perú. No te imaginas lo que puedes ganar con esta calculadora más tradicional. Puedes multiplicar y verás que es verdad, incluso también te ayuda a razonar. Así que ven y aprende a sumar y a restar. El abaco tenemos que aprovechar. Ven y aprende a sumar y a restar. Juntos hay que mejorar. Y 5 años son casi 2 siglos de valor y amistad unidos siempre. Desde ese entonces nosotros somos una comunidad. Si tienes duda, busca a Miss Nerida. Ella te enseña y te explica muy bien. Cambios de base son importantes. Al final tendrás una de brillante. No te imaginas lo que puedes ganar con esta calculadora más tradicional. Puedes multiplicar y verás que es verdad, incluso también te ayuda a razonar. Así que ven y aprende a sumar y a restar. El abaco tenemos que aprovechar. Ven y aprende a sumar y a restar. Juntos hay que mejorar. Ven y aprende a sumar y a restar. El abaco tenemos que aprovechar. Ven y aprende a sumar y a restar. Juntos hay que mejorar.